Байдың балалары, Шымкент. Қымбат достар, үй жұмысының тапсырмасы бойынша бір жайдарманшымен шығу тиіс. Біз барлық жайдарманшыларға айттық, көбісі келіспеді. Көбісі бізбен шығуға қарсы болды. Бірақ біз бір жайдарманшыға айтып едік, ол кісі қуанып кетті. Қуанғаны соншалықты, өзім барам, өзім келем, тіпті бізге ақша берді ойнайықшы деп. Бірақ біз ол кісіні таңдағанымызға қатты өкініп қалдық. Оны несін айтамыз, қазір көресіздер. Сонымен Бердібек Соқпақбаевтың шығармасы «Менің атым Қожа» біздің нұсқада. Бұзауым, бұзауым, мен сен үйге қарай қон, сен жанардың үйіне қарайсы. Жарайды ма? Әй, түсіндің ба? Қалайсың? Ішкені боза, қалайсың Қожа? Жақсы, Жанар, өзің қалайсың? Жақсы. Жүрсің? Әдебиет кітабын беріп тұршы. Не істейсің әдебиет кітабын? Оқиым. Одан да карта ойнайық. Міне, король тұз көтер, отылдың, отылдың. Қожа отылды, Қожа отылды, Қожа отылды, Қожа мақтанжақ, Қожа мақтанжақ, Қожа мақтанжақ. Жанар, өзің мақтанжақсың. Басты, шығыдем, шығыдем бар. Болмаса өзің бетем. Бұзықтық жасайдың кім? Қожа. Сабақтан кешігетін кім? Қожа. Майхан апайдың сұңбасына бақасылатын кім? Қожа. Сұлтан мен балыққа кетіп сабақтан кешігетін кім? Ол да Қожа. Бұзықтық жасайтын кім? Қожа. Кетші. Мен сен ойыңмен әшіне. Осындай қиын сәтте сұлтан досым болса ғой. Сұлтан досым болса ғой. Ой-ой, моншаға бару керек бөпті ғой. Әй, Сұлтан, өзің бісің әй? Түне, не дейді әй, Сұлтан, өлі, мә, не дейді, өлі, Сұлтан. Әй, қой, артық, қой, артық. Азып кетсің ғой, Сұлтан. Әй, қазір азып кеттім. Қайдан келе жатсың? Әлі түсінмедің мен ә? Ау. Бұ акшам өлірім. Не дейді? Бені кемсе тұтамас. Қой ей! Сен біле тұтамасы, елдозлар тұтамас. Оңмай кетейін, Сұлтан аға, әртіссің, әртіс. Нысанада ойнайым ғой, нысанада ойнайым ғой. Сұлтан, шының мәч, қайдан келе жатсың? Асқырықтың арғы бетінен кем. Ол қай жерде? Общым, Турциядан келатырым демалып. Анталия деген қала бар екен, ой рахат, най. Ой, ей. Мә, кәдімгі дейм, а? Иә, кәдімгі дей демалып, демаламай келатырым. Қалай екен, қалай екен? Общым, айтайын мен саған Қожа. Анталия деген ақшаң болса демалатын жер екен енді. Мә, демалдың ғой енді? Ақша болмады ғой. Әй, қыздар бар шығыр? Ой, түрікті қыздар деген әдемі ғой әй. Сындырдың ба бүрін? Ақша болмады, сой бермеші. Өзім әрең қайтым қарыздан. Атпен жауап келдің кегенше. Ана байқысы аттың тұяғы желінді жарын жолда. Онда да жаба бердім. Аяғы желініп, бірақта қарнымен жүре бастады. Общым, мына жерге келген кезде жаңағы атым таусылды мына жерге. Сұлтан, шешін сейш, шомылмадық ба? Ой, мына балшық суға ма? Мен керемет жер білем, суы мөп мөлдір, балығы мұнандай. Ол қай жерде? Мына Есілдің бойында, кеттік. Ей, қой, бармайын мен. Ана мұрсат. Ха-ха-ха.
Анау ма сенің анаң? Иә. Кеттік па? Кеттік одан да. Балыққа барайық. Сағындырған, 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 сағындырған. Ой, сар жөлем деп айтасаш, сол жөлем еді. О, мына үйді қарасай, қожа. Мына зәулім екен, үйге кіріп, тамақтан қарынды тойдыра боламыз ба? Ыңғайсыз емес па? Ой, несің ғайсыз? Кеттік, ана бір бала тұр. Қалайсың, ей, балақай? Жақсы, өзің қалай? Мынау кімнің үйі екен? Ол Есен Елеукенің үйі. Жасай берсін, Есен Елеукен. Үйде жейтін не бар екен? Үйде ешқандай тамақ жоқ, әзілдері бар. Кімнің әзілдері бар? Назар аудардың, араластың. Онда ап шықсай, ап кесей. Ап келе бер, ап келе бер. Ей, қой, оғайсыз қой. Ой, қойшы, аласың. Ап келе бер, ап келе бер. Ей, ойнатылып қойған ол. Ой, бізге нысанаға бола береді, ап келе бер. Әй, ұлттық арнадан көрсетіп қойған бұл әзілдердің бәрін. Ой, енді сен жайдарманда қаласың, маған әлі күн көру керек, қойшы деп өлтірді ғой адам. Ушым, отыр кеттік. Кеттік. Ана жақта той болып жатыр, сол жаққа барамыз. Кеттік. Сағындырған, сағындырған, болды ей, адам. Кеттік, мінекей. Мәссаған. Оппа, мінекей, күрес бала, күрес, күрес, кім күресет? Күрес тұрып атыр. Қожа, қазір екеміз күресеміз. Сүйт сен жеңілесін. Сүйт сыйлықты аламыз дағын екеміз. Бөліп аламыз. Келістік. Келістік. Мінекей, кім күресет? Құрмет достар. Біз күресеміз. Біз. Ой, мынауың ересектей бала ғой. Мынау үш баланың әкесі ғой мынау. Сен айтып атыр, менің маған қарап тұрсың, жынды ма? Кәндір, мінекей, бір, екі, үш, апа! Бірге, бір, ей. Ей! Ей! Ей, қоя тұр, ә, жерге әні! Ей! Бірге, бірге! Ей, жығылсай, қожа! Ей, қалай келсіп, қожа дейм, ей! Ей, Сабира Майханова қайтып берем, ей! Ей, жаңағы жасай берсін, Есен Елеукен қайда қалды, ей! Ей, болды, жығылай! Ей! Әділ болды, болды, әділ болды, қоя тұр. Ей, әділ деймін. Болды, қой жынды. Мен жынысы ма сіз, жығыласың қойса сценарий бойынша, қуасымызың? Ебі, не үшін жығылам мен? Сол көріністің барысы бойынша жығылуың керексің сен. Ей, бұл көріністі ойнағым келмейді мен. Басында айтқам. Немене ойнағым келмейді? Бұл жайдарман, қысқа-қысқа әзілдер. Сіз театр болып кеттіңіз, созылдық. Ойбай. Сағыз құсап. Театрды қояды, ей. Қойсай, әділ, қойсай. Нем қоям ау, нем қоям? Қойсай, әділ. Не қоям ау? Ашуым шығармаса менің, әділ, ей. Басында айттым, жігіттер. Алмай ақ қояқ деп. Ұспа? Я! Ей, қой десе аналарға, ей. Қой десе, әділ. Өйтіп бөлінбейік, ей. Ей, бізде жайдарман ойнағанбыз. Мен жайдарман ойнаған кезде сахнаға шыққанда. Құданда қат тұратын. Мен жайдарман ойнап жүргенде, сендер өгізіп болмағасындар. Мен жайдарман ойнаған кезде, театрды қояды, мен қайдан шықтым. Мен жайдарман болса, мен болмаса қайдан шығам. Өздерінше мені театр көрініске кетіп қала берді деп қояды. Маған дұрыс емес қой. Мен соған лайықтымын ба? Театр болып кетті қайта. Жалпы әрине бұл... Жайдарман ол мәңгі жүрегімде. Жайдарман мысалға... Жайдарманнан кімдер шықты? Нысананың 90% жайдарманнан шықты. Мысалға Шымкент шоу театрында кім? Дәурен Жайдарман ойнаған. Алдараспанда кім? Жұлдызай ойнаған. Керек десеңдер, мына Шаншар театрындағы Жүкең мен Уәкең де. Ой, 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 ой. Көретінет деген сол кезде Жайдарман болғанда тыңдасай сол күні. Көретінет деп атырмын да. Олар көреді. Есінде қалған Уәкең өзі құлағы байтты.
достар, сіздермен бірге болған 2011 жылы Премьер Лига чемпиондары және де Дәнекер Оразбай ағамыз.